bang romi masha lai nai phai ti jadu sho ikole masha ikole makni romi du lawo dadi jadu romi du lawo dadi le babang dari petang yoy le babang dari petang yoy le babang dari petang yoy le babang Tabo khane haitasha chini bukhukjuk Elizabeth Goloi das bini sakao tekaisa kok tisajagui phaiuka tabuk je bini sakao kok tisajak phaima hangkai bini kajangmani tuiya bini personal life ni tuiya je tabuk bini sakao kok tisaj phaima hangkai bini rwchapmungni tuiyi bini rwchapmungni tui no bini sakao tabuk kaisa kok tisajagui phaikya bini sakao kok tisajakma wngkha bo thangnai 6 থেকে 8 tariko kaisa songjakjakmani Astha Lakshmi Mahotsav ni songjakjakmani Delhi o kaisa Mahotsav bo chini Tripura ni wngwi aro thangwi chini Tripura ni Tripura sarokno represent khai aro thangwi kaisa bo rwchapmani lebongbumani rwchapmung no tai Mahotsav শুধু chini Tripura ni simia chini North East ni joto bebak rajo ni joto no ja rajo no borok aro represent rwmani hingkha Astha Lakshmi Mahotsav thangwi manjakgwi kha Shri Narendra Modi chini India ni Prime Minister tai North East ni kwbangma rajo ni mukhomantri rok bo aro thangwi manjakmani tai chini rajo ni mukhomantri Manik Saha bo thangwi Astha Lakshmi Mahotsav thangwi aro thangwi manjakmani rwjap thini no chini Tripura ni wngwi rwjaknai chini bukhukjuk Elizabeth Goloi das bo rwjap thani kaisa gan rwjakmani leba bang hinui ang amsuk gan to rwjaknai rwngya haifano amtui haino sur gano bo lebang no leba hino hinui kok borok gan no juda khai kisa rwchapkha hinui bini sakao kok tisaka chini rwchap kwrwng kok borok gan rwchap kwrwng belai no kokthak tisao rwchap kwrwng chini Takhuk Anil Deborma bo saka chini bukhukjuk Elizabeth Goloi das je gan rwchapmani gano chini kok borok gano kisa juda khai modify khai rwchapmani bo chajakliya hinui tamoni hingkhai kaisa national level o chung chini kok borok gano represent rwio aro chini kok borok gano wngmutui haikhe kisa juda khai modify khai rwchapmani omo Tripura sani bagwi kaisa minus point ba Tripura sani bagwi hamya hinui bo media ni thani kok thumnani thani bo bini bwkhani kok khulugui saka hingkhe norok bo nugui mangkha na chini Takhuk Anil Deborma bo bini khani kok khulugui tamo saka. Jadu no nukhalai khapang kachanga